Ажәа хәшәуп, мамзаргьы ишҳамоуп, иара иалшоит изаҳауа игәкажьра, ма игәышьҭыхра. Ажәа амч дууп, еиҳараӡак уи сахьаркыратә ажәазар. «Человек слова» абас ахьӡуп Аԥснытәи афилармониа анапхгареи Урыстәылатәи актиорцәеи иаԥшьыргаз апроект. Уи хықәкы хадас иамоуп асахьаркыратә ажәа аимадара, дарбанызаалак иара игәы иақәшәо ажәа аԥшаара, хаҭала изырхара. Ҳаамҭазы уи акырӡа зҵазкуа шьаҿоуп, иҳәеит аԥсуа театр актиор Кьасоу Ҳагба. Ну, адунеи зегьы еицырдыруа ҟазоуп, театр ҟаза, дагьрежиссиоруп, дактиор дуӡӡоуп, нас уи дшаԥхьо, иаԥхьо маҷуп иара Урыстәылагьы. Убри аҩыза абра иаара, абыржә ҳара Аԥсны нас еиҳараӡак аҿар, актиор зҭаху, арежиссиор зҭаху, атеатр бзиа избо, ари, урысшәала иҳәозар, абри мастер-класс абас. Уи иара ихаҭа Вениамин Смехов иааҟаиҵоз зегьы абри уамакала интеллектла иаҳараку, нас асахьаркыратә шәаҩа змоу, ажәакала, Анцәа ус дишеит, дҟазаҵәҟьоуп. Аҟаза бзиа аԥааимбар дҩызоуп, уаа имрыцқьои, дызрыцқьоуп. Абри аҩыза апроект, абарҭ рҩызцәа Аԥсны иахаауа, абри еиҳараӡак атеатр иадҳәало, алитература иадҳәало, абри еиҿызкаазгьы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иаргьы дахьақәшаҳаҭхаз. Ари хҭысуп, ари аҩыза аиԥыларақәа ирлас-ирласны имҩаԥыглатәуп ааӡаразы. Аԥсныҟа Урыстәылатәи актиорцәа рааԥхьара ҵак ду амоуп, ҳауаажәлар маҷк иадамхаргьы, есымшатәи рпроблемақәа аганахь иныжьны, доуҳала изырҭәыша ауснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны Аԥсныҟа раара азԥхьагәаҭоуп Александр Ширвиндт, Александр Филипенко, Максим Дунаевски. Вениамин Смехов дшаԥхьо асахьаркыратә аԥхьара апоезиагьы апрозагьы даара имаҷуп. Даара имаҷуп. Са сгәанала, аԥсуа ҟазара знапы алакуаз зегьы, иара уи иазааигәамгьы рызынтәык рзыҳәан ари аиԥылара дара акраҵанакуеит. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа, ҳәарада, афилармониа аҟазаратә хырхарҭақәа аган рацәала идырҭбаауеит. Ҳауаажәлар рҿы даара ирацәаҩуп аҟазара изҿлымҳау, ари апроектгьы ргәы ишақәшәо агәра ганы ҳаҟоуп. Вениамин Смехов еицырдыруа актиоруп. Уи Аԥсныҟа иаара аԥсуа культура азын акраҵанакуеит. Шәнеи ахәылԥаз ахь аинтерес шәоуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Иазгәаҭатәуп апроект «Человек слова» спонсорцәас ишамоу аимадара «Мобаил», «Гарант банк», агәыҳалалратә фонд «Евкалипт», аресторан «Ерцахә», аинформациатә спонсор Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра. Ҳамидан Гәымԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.